Bo bienestar kiko ta? Ta nos prioridat. Esaki ta djis pa bo sa. Awe nos ta ban trata un otro tema interesantisimo. Awe nos ta ban trata parti dos di dislexia. Bo ta kòrda e parti unu ku nos a trata? Keme si bo no a wak e parti unu, bo tin ku bai wak e parti unu. Manera nos ta bisa den e promé parti, un den kada dies persona tin dislexia. Anto klaro, Kòrsou no ta ekskluí for di esaki, pues p'esei awe nos ta ban sigui ku e parti dos, ku ta e parti práktika kon manehá emoshonalmente na momento ku bo tin dislexia òf deal ku un persona ku tin dislexia i deskalkulí. I nos a pone tambe a un parti di ADHD tambe den dje ku ta un otro un parti atrobe. Interesante no? I nos ke gradisí bo tambe pa tur e komentarionan ku nos a haña di e programa aki, pues danki pa bo sintonia. I kòrda, si bo a gusta e programa, bo ta bo ta disfrutá di lokual ku nos ta ofresé bo, kòrda like, subscribe riba nos página di YouTube, anto share. Kompartié, no ten'é pa bo so. Mi ta bai mesora den nos versíkulo, bo ta esaki den Salmo kapítulo 34, versíkulo 17, lesando for di Vershon Beibel Santu. E ta bisa, E hustunan ta sklama i Señor ta tende, i ta libra nan for di tur nan angustianan. Bo a tende e kos aki? Laga mi bisa bo algu. E problema òf e kos ku bo ta pasando aden aktual, Dios sa ku lo bo a pasa den. No ta E a okashon'é, pero E sa ku lo bo a pasa den. Dor ku E tin e providensia i e solushon pa bo kaba, E ta permití bo pasa den pasobra bo no ta haña un prueba ku bo no por karga. E ke pa bo simplemente konfia den dje. Abo no sa final, pero Dios sí sa e final. Abo tin ku konfia e proseso, sklama na Señor i konfia ku Dios ta skucha bo orashon i no kai den duda i kere ke no ta skucha. Sí, djis konfia den dje. Mi ta laga e palabranan aki atras. Nos ta ban un break i ora ku nos bini bèk, nos ta ban kontinuá ku nos tema Dislexia parti dos. Nos ta ei bek un chis chis pa bo sa. Dislexia parti dos. Si bo no a wak e promé edishon di Dislexia, bo tin ku wak e promé. Mi ta bisa bo for di awor aki bo tin ku wak e promé, pasobra awe ta un kontinuashon di e edishon promé di Dislexia i awe nos ta ban aporká asta un parti di Deskalkulí ku ta un otro un parti di dislexia pasobra manera nos a bisa den nos edishon promé i nos ta ripití el, un den kada dies persona tin dislexia. Dus e ta algu, e ta i e ta keda algu alarmante i por ta bo por kere ku bo tine pero resulta ku bo no tine tampoko. Dus ta importante pa nos para ketu bèrdat awe den e kontinuashon. Kon deal ku un persona ku tine? Anto e otro parti di e deskalkulí ku tambe tin meimei ku bo ta kere ku ta disleksia. Òf ya, no ta disleksia, pero ku bo ta kere, bo ta kere un kos pa otro, bo ta konfundié. Pues, Dòkter Faris, danki pa ta ku nos un bes mas den nos programa Djis pa Bo Sa. I mi tin ku bisa ta un goso pa mi tin bo den programa, bo sa. Danki! Masha, danki. Juist pasobra Dòkter Faris, mi ta haña asina importante e informashonnan ku bo ta kompartí ku nos pueblo. Pasobra tin hopi mayornan i hendenan di edat ku ta pasando òf a pasa esaki den nan infansia, den nan hubentut, anto nan no ta konsiente di dje. Anto kompartiendo informashonnan aki hende por pasa un lus ta sende den kas, dus hende ta bini bei. Pues dòkter Faris, si yu, wèlkòm i danki pa djis laga nos hendenan sa ku nan no ta otro fin niun otro, gewoon nan tin un hende òf un proseso diferente, no? Esei nos por bisa. Sí, un proseso diferente. Yes. Nan sa yama nan neurodivergente, neurodivergent, tin hopi palabra p'e awor aki, pero ku neurológikamente bo selebro a desaroyá diferente. Anto dor di e diferenshanan ku bo tin, bo ta yega na tin diferente tipo di. Laga nos bisa dificultadnan den bida, pero cu tur tin solucion. Si, si. Pasobra un trastorno di aprendizahe, un leerstoornis, tin maneranan pa deal cune, anto pa cu bo ta siña e mucha of siña e hende grandi con deal cune, anto ke ta bay mas miho den bida. Yes, yes, correcto. Nos tur tin nos partinan cu nos ta pasa den. Awor, den e edicion prome, mi ta acorda cu Dòkter Faris a menciona e parti di descalculi, anto nos a keda cu awe nos ta papia den e parti practico. Dus mi ta kere lo ta bon pa nos pa djis un recap cortico riba e pidi, anto splica nos kico ta descalculi, anto riba nos por sa ayori den praktijk con ta maneha, con deal cu un persona cu tin dislexia pa kita e e e mito. Laat mi E mitonan cu tin. Kita e mitonan cu tin, ah no, pasobra mi tin dislexia of pasobra mi tin, ya mi menciona e descalculia, ah no, tin cu trata mi na un manera special. Si, mientras que no ta asina. No ta asina, no ta asina. Si nan mester di un atencion diferente na scol, anto den e parti di estudio na scol, na universidad, nan ta haña cierto, laga nos bisa, yudansa extra, pasobra nan ta den un desventaha compara cu un otro mucha, pasobra bo celebro no ta funciona mesun cos pa cu lesamento y pa cu skibimento di texto. Descalculi, Dislexie ta mas, dislexie tin ke ber ku lezen en spelling, lesamentu i skibimentu, deskalkulí mas bien tin ke ber ku rekenen. Tur prosesonan ku tin ke ber ku kontamentu, dus hoofdrekenen, cijferen, redactie, tur kos ku ta matemátika, anto tur kos ku ta bin kaminda sifra ta bin tuma lugá. Ki bo ta mira den un mucha ku tin deskalkulí, e ta bòltu sifra hopi bia, dus e tres ta bira un ei. Bo ta mira ke ta hasi mesun kos ke disléktiko ke ta kambia e B ku e D, esun ku tin deskalkulí ta kambia e numbernan. Tambe nan ta kambia e posishon di e numbernan, dus 34 ta bira 43 ora nan skibiele. Nan ta skibi e numbernan òf nan ta skibi literal 40 anto ku un tres su tras, dus e ta kuater shen tres. Dus nan ta skibi e numbernan di un manera diferente, anto dor di dje nan no por hasi e suma. Nan no por resta, nan no por hasi maalsommen, nan no por hasi deelsommen, dus hopi parti di matematica ta wordo afecta. Anto con bo ta mira esaki? Bo ta mira esaki pasobra cosnan automatico manera sinku cu sinku ta dies, kuater cu seis ta dies, tres cu shete ta dies, e cosnan cu tin bay automatisch ey no ta automatisa. Bo ta mira cu bo ta keda bisa nan shete cu. Shete ku tres, tres ku shete, ta mesun kos, pero nan no ta mira el e mesun kos. Bo ta bolbe bis'é, nan ta duna e kontesta inkorekto. Dus nan no por outomatisá e matemátika. Anto einan bo ta mira ku un mucha orehe pa tin algu pasobra normal bo seleber ora e ta eksponé na e sifranan durante un tempu, bo ta haña lès den dje, e ta bira outomátiko. Ke men sin bo sa bo ta tres ku shete si dies, ke men e ta bai vanzelf ku bo sa kiko e kontesta ta. Pero se ku un mucha ku deskalkuli e ta bai konta riba su dedenan. Prome señal, ora nan bin tèst serka nos, konta riba dede. Nan ta keda snikinta, nan ke konta riba dede di pianan tambe. Pasobra dedenan ta yega mas, dus eri nan ta kuminsá pa bo, bo ta ripará mesora òf nan ta bisa bo duna nan un papel pa nan por skibi riba dje. Anto nan ta skibi e stòkje, stòkje, stòkjenan òf nan ta purba di buska un manera tòg pa nan por saka e kontesta, pero nan no por konta. Gewoon e proseso di kontamentu no ta tuma lugá. Esei ta un parti ku tin den bo selebro, un parti chikitu ku tin den bo selebro ku ta afektá. Dus den bo selebro bo tin un parti ku tin kuasi tur kos di idioma, ku ta taal, ku ta disleksie. Anto bo tin otro un parti ku ta hasi tur kos di rekenen. Anto esei nos ta yama deskalkulí ora bo no por hasi e rekenen. Tin hendenan ku ta bisa mi ku nunka nan no ta bon den wiskunde, nunka nan no ta bon den rekenen, pero nunka nan no a yega hasi un tèst pasobra ántes no tabata hasi tèst riba e asuntunan aki. Ahorita muchanan ta taña sota, nan ta haña onvoldoende, nan ta keda sinta pa motibu di un deskalkulí ku niun hende no ta sa ku e tin. Ku ora bon un kos ta, bia pasá tambe splika, ora bo no ke siña, ora bo ta flow pa siña òf bo tin kier, bo no ta motivá, loke sea. Anto otro kos ta ku bo ta purba, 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 anto e no ta bai, e no ta outomatisá. Anto einan ta bin e frustrashon, pasobra bo ta mira tur mucha por, anto abo no por. Anto foral ora ku bo a manda yu bai lès, bo a manda nan diferente tipo di lès, bo a hinka mucha den deporte pasobra bo ke men a no por ta ta strès e mucha tin, dus bo ta purba di hink'é den diferente aktividat òf por ta bo ta baha aktividat keriendo a no e ta hasiendo muchu kos, anto invest mas tantu tempu den bai lès, mas tantu tempu den trahamentu huiswerk, anto mientras tanto ta gewoon no por. E no ta bai, e no ta bai. Dus seri bo tin ku haña e diagnóstiko, anto pa bo haña e diagnóstiko bo tin ku hasi un evaluashon sikológiko. Dus ta p'esei hopi bia e docente of e hoofd di school ora e mira cu tin cierto problemanan ta presenta anto nan no ta drecha, dus pasobra nan ta duna tempo no, tin bia nan ta duna mucho tempo nan ta bisa laga e crece un tiki, laga e keda sinta pa wak si e ta bin desaroya, pero ora bo mira cu e ta keda pega bo no por keda aynan, bo tin cu busca yudansa pa bo yu, bo tin cu laga e test pa bo wak si ta dislexia of discalculia e tin. Pasobra esei ta stroba su siñamentu. Anto e no ke men ku e tin un IQ, nos ta yama su inteligensia ta abou, ku e mester bai un skol speshal. No, no ta semper paso e mucha no por konta òf e mucha no por skibi bon e tin un kambia di skol. Hopi bia un mucha ku tin disleksia ta inteligente. Esei ta un mito. Nan tin un mito ku e mucha ku deskalkulí òf disleksia no ta inteligente. Mi ta kòrda si tata duidelijk spliká den edishon promé, si? Si. Tin muchanan ku tin tur dos, ku tin problema ku inteligensia i tin disleksia. Esei ta un dubbele diagnose, ta dos diagnose e ora ei. Pero un mucha ku tin disleksia so no tin problema ku inteligensia. Awor, e por tin e kombinashon di disleksia i deskalkulí? Si. Sí, bo tin muchanan ku tin tur dos. Bo ta kuminsá mira promé e dislèksi, anto despues bo ta bin nota e deskalkuli. Den nos tèstmentu tambe, hopi lié bo por diagnostiká dislèksi. Ora e kaba manera grupo tres bai grupo kuater ya bo por diagnostik'é. Pero e deskalkuli bo ta dun'é un tiki mas di tempu, pasobra e proseso di rekenen tin bia ta tuma un tiki mas di tempu. Dus den grupo sinku hopi bia mi ta test e muchanan pa deskalkulí. Anto rei tin bia nan tin nan dislexie diagnose kaba, anto nan ta bin despues pasobra nan ta mira ku nan ta pega tambe ku e rekenen. Anto rei nan tin tur dos diagnose. Pero bo ta mira rei godsdienst ta bon, handvaardigheid ta bon, sporten ta bon, spreekbeurt ta kampion. Nan ta hasi tur kos hopi bon, nan muchanan hopi kreativo ku sa hopi kos, nan ta inteligente, nan ta. Esun promé ku ta kontestá den klas, nan sa di ki nan ta papia, pero na momento ku nan tin bai skibi e number òf skibi e lèter, nan ta bòlt'e, nan ta bru'e. Nan ta, nan, nan ta, nan selebro mes ta mira e konan den otro dimenshon. Dus, par òf rap pa nan ta mesun palabra. Bo ta bisa nan par, nan ta skibi rap. Bo ta bisa p-ar, kima kabi bisa? Rap. Nan ta bòlt'e, pero ta e selebro ta hasié, no ta nan. E proseso di selebro ta laga ku e zonido di e palabra ta otro for loke tin skibí. I di mesun manera bo ta bis'é 94, e ta skibi 49, òf e ta skibi 90 anto un kuater. Bo komprendé? Dus e ta skibié literal manera e ta skuch'é. Anto dor ku nos tin papiamentu tambe na skol, plus e hulandes, esei ta hasi ainda mas difísil pa un mucha ku tin disleksia por siña lesa i por skibi, paso e zonidonan i e lèternan na papiamentu ta otro for di esunnan na hulandes. Anto hopi diferente. Hopi diferente. Dus eri e no por bai hasi un gramátika di hulandes plus un gramátika di papiamentu pareu. E ta hopi hopi difísil pa un mucha ku disleksia hasi esei, anto e ta bruele kompleto. Dus hopi bia mi ta bisa ori mihó e ta na un skol ku eventjes nan ta keda riba papiamentu, despues kambia hulandes òf ku nan ta kuminsá ful na hulandes anto e papiamentu ta bin despues. Pero ora nan dos bin huntu esei ta konfundí el mas tantu, e ta e ta bira hopi mas difísil. Dus e disleksia i e deskalkulí nan ta kana huntu hopi bia. Nan ta kana huntu. Awor, mirando loke ku Farisa splika aki, bo sa mas kos a drenta den mi kabes aki, no? Bo por haña kombinashon di deskalkulí, disleksia i ADHD? Sí. Tambe tin. Dus ori bo tin e ori un mucha ku tin difikultat pa sinta rustig, dus e ta hopi aktivo. Banda di esei e no por focus largu, dus su atenshon ta kita lihe. Anto banda di esei e tin problema ku lesamentu, e tin problema ku dictee i ku rekenen. Esei tambe nos bo ta diagnostica. P'esei hopi bia tin mayornan ta bisa, pero dikon e tin bin test asina tantu bia? Pero ta ora nos señala ku tin un otro kos, nos tin bai mas dip, nos tin ku keda buska wak kiko mas ta pasando, pasobra por ta e mama ta bin ku e preguntas di e jufrouw di skol, e no ta lesa bon, pero nan no a bisa nada di rekenen. Mi ta puntra rekenen, no, jufrouw no a bisa nada di rekenen. Mi ta bisa trese puntonan pa mi of trese raport pa mi, tin biaha ta trese, tin biaha no. Den kaminda ora nos bai evaluá nos ta mira ku rekenen tambe ta un problema. Tercero despues nos tin ku hasi un test di deskalkulí pa wak si ta esei tambe ta un ròl. Ora e bini den seshon nos ta mira ku e ta bai boi mesa, riba mesa, e ta kana rònt, e tin ku para traha kos pasobra no por sinta traha un kos. Bo ta mira ku e ta keda move bai bini òf e ta keda ku e pòtlood move, e ta fit, fidget, fidget ku tur kos ku tin riba mesa e tin ku mishi, e tin ku hunga. E ta kontestá bo tur kos, bo ta sabí, pero e tin ku hasi yen kos pareu. E ora bo sa, ey, nos tin bai evaluá tambe si tin ADHD akinan. Dus e ora nos tin ku sigui hasi evaluashon tori i nan bo ta mira presis kiko tur ta hunga un ròl ku un mucha no ta bayendo bon na su skol. Anto tin señalnan ku por ehèmpel e mayor no ta ripará ku e ta haña doló di barika ora e bai skol òf e ta e no por drumi bon òf fo'i anochi promé e ta bisa ku e tin un kos ta kans'é. E ta hala rosea pero rosea ta keda kòrtiku pasobra su emoshonnan. E ta bisa muchanan ta tent'é na skol òf e ta bisa ku nan ta yama bisa ku el a bira rabiá òf agresivo na skol. Despues nan ta bisa ku nan no ke bai skol mas. Anto nan ta bin p'esei, pero ora bo bai wak tras di e komportashon ei tin un trastorno di aprendisahe. Nan no por lesa. Ta hopi difísil pa nan por yega na lesa. Anto tur mucha ta lesa bai laga nan. Nan ta frustra. Anto nan frustrashon e nan ta bringa. Pero no paso nan ta mala mucha, pero paso nan no sa kiko hasi ku e emoshon pasobra yu hende no ta komprondé ku nan tin algu ku yu hende no a ripará. Mi ta splika tin mia manera mayornan manera ok tin mucha ku bo no sa si nan mester e bril. Durante seshonnan ku nos nos ta ripará ku nan ta hala e papel hopi serka, nos ta ripará hey ta problema di bista. Pero tur e tempu ei no a identifiká ku tin un problema di bista. Dus e problema di bista ta afektando, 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 e ta bai atras, su puntonan ta bai atras, e ta haña straf, jufrou ta rabia kuné, jufrou ta grit'é den klas dilanti tur otro mucha, ta sinti el e malu, muchanan ta kuminsá tent'é ku tur e kosnan ei. Pero ta un bril e ta tin mester. Mesun kos disleksia i deskalkulí e mester haña èkstra yudansa. E mester bai un remedial teacher. Jufrou tin ku sa ku e tin e kondishon ei, e ta un kondishon ku no ta kita. E ta keda pa semper, dus bo tin ku bai siña biba kuné. Anto e mayor ta e kos, e hende prinsipal ku tin ku sa kiko e yu tin, pasobra ta esun ku ta bai defendé su yu, esun ku ta bai yuda su yu, esun ku tin ku bai lucha pa lesa tokante di dje, pa wak kiko por hasi. Mi ta tin un mayor ku a lucha asina tantu na havo ku su yu ku nan a hasi tur e eksamen ultimo di lezen, di tekst keseinan tur ouditif. Nan a trese e konan di Hulanda pa e haña tur kos, e tekst ta wòrdu gelezen p'e, e ta haña vragennan ouditif anto e mester a kontestá nan. E mucha a slag, su ruman ku no tin disleksia a zak. Wow, wow. Anto ta e esei ta ta e otro pregunta ku mi tabata tin promé ku nos bai den e otro parti, emoshonalmente kon nan ta funshoná, anto kon deal ku un hende ku ta asina sin ku unu e ta afektá abo, anto sin ku abo tambe por hasi el e daño dor di komprondé kon e ta hinká den otro. Pues, kua ta e mehor forma ku e yunan, bo bisa unda ku tin deskalkulí i disleksia laga mi pone aserka awor ku tambe ta hopi, ounke ku no ta e tema ADHD, bo bisa unda ku tin òf un mucha ku tin e kombinashon ei, kua ta e mehor forma ku e mayor na kas por yud'é siña? Esei ta un parti ku durante e guia ku mayor nos ta duna e guia, pasobra kada yu ta otro. Un kos ku por ta ta funshoná ku un no ta funshoná ku e otro. Dus bo ta bai wak serka kada kaso kiko ta e motivashon di e yu, kiko ta motivá e yu. Pasobra ku e motivatersnan bo tin ku bai traha. Dus no tin un liña òf un manera pa bo bisa asin'aki e muchanan ei asin'aki bo tin ku atendé ku nan. Sí, bo mester haña guia. Esei si, pasobra si bo no haña guia komo mayor, bo mes ta bai hasi kosnan manera bo ta pensa, ante kosnan por bai hopi robes. Pasobra e ta sla ta kai, ta straf ta keda duna, anto niun di e kosnan ei no ta yud'é, pasobra e ADHD no ta kita, e disleksia no ta kita, e diskalkulia no ta kita ku sla. Anto e duna nos algun ehèmpel ku por ta ku lo por ta funshoná pa sierto mucha. Sí, sierto muchanan ta haña hopi grade pa traha nan lèsnan, pero ku nan tin pauzes. Nos ta bisa las en pauzes. Kiko esei ta nifiká? Ku un mucha ku ADHD no por bai sinta ketu durante un ora kompleto sin ku bo dun'é chèns di hala un rosea, veget un ratu, hasi kiko ta, bai kore bin bèk, hasi algu bin bèk. Entonces mi ta bisa e mayornan, por ehèmpel, bo ta bo ta dividí e tarea depende ki edat e tin. Por ta ta kada dies minüt bo ta duna un pouze, seka otronan ta kada diesinku òf binti minüt bo ta duna un pouze, laga e bai bin bèk. Tin mucha ta gusta pinta, nos ta bisa oke, ora bo kaba tur e sòmmetjesnan aki e ora bo mag ti bai pinta. Ora bo kabi pinta, nos ta bai bèk, awor nos ta bai kabi traha e otro sòmmetjesnan. Ora bo verdeel e trabou den stukken, pa un mucha ku ADHD bijvoorbeeld, ku disleksie i diskalkulie, pasobra tur ta kai den e neurobiologisch ontwikkelingsstoornis, nan ta sinti manera, oke, mama ta komprondé mi, òf tata ta komprondé mi, òf si ta un tantje òf un hende di bijles, nan ta duna mi chèns di rekuperá un forsa, hasi un kos leuk pa mi por bin bèk bin kontra di e e seru grandi ku mi tin ku bole subi ei. Mi ta un tiki forsa, mi ta bebe un tiki awa pa mi bole purba. Pasobra ta kostel hopi mas tempu i hopi mas energia mental pa focus. Ta kostel hopi mas energia mental pa e por rekonosé e lèternan, pa e por lesa. Dus ki bo ta hasi? Bo ta verkòrt e e toetsennan, bo ta verkòrt e tijd, bo ta parti kosnan den mas pida, pa asina ei e ta sinti ku e por, e ta alkansabel, mi mi ta bai logr'é. Mesun kos ku woordenschat, ku woordjesnan ku nan tin ku siña, bo no ta pone bai siña tur e bintisinku woordjesnan henter e blachi, bo ta bisa oke, nos ta ban tres tres. Tres promé, bo ta bai hasi un kos, bin bèk, nos ta bolbe hasi un tres. Bo ta hasi un spèletje riba bo bo iPad, loke sea, despues nos ta bai e tres mas. Anto ora bo sa e tresnan, bo ta bolbe haña e spèletje. Dus hopi ku motivatsie. Anto hoy dia ya e muchanan ta hopi motivá ku hopi games. Nan ta gusta nan gamesnan, nan ta gusta nan YouTube, nan tin yen kos ku nan gusta hopi. E ora no duna nan e kosnan gewoon zomaar, pero hasié komo un win-win situatie. Ora bo kaba ku esaki, ku bo logra kaba tur esakinan, e ora esei ta bin. Un ratu pa dos bole sigui, otro un ratu pa bo bole hañ'é. Enton si bo no kab'é, bo no ta hañ'é. E ta pone un push, e ta pone un motivator tras di dje. Despues bo baha e preshon un poko di e lèsnan, bo ta baha e preshon di e materianan, oké. Sí, anto bo ta motiv'é, pasobra ora bon e kos ku e ta bai hasi ei no ta nada leuk. Ta e kos ku ménos e por, ta e kos ku mas difísil ta p'e, e tin ku bai hasi, rekenen. Anto mi tin deskalkulí. Dus komo ta hasié? Bo tin ku hasiel e leuk, bo tin ku hasié ku plaatjes, dun'é ehèmpel. Ora ta kosnan di siña, pa un mucha ku ta tin disleksia, bo no por laga e siña su so. Bo tin ku lesa e kosnan p'e. Bo tin ku graba e kosnan p'e, anto laga e bai siña. Woordenschat, bo por graba p'e, laga e skucha, asina e ta siña. Hopi mas fásil ku ora e tin e kos dilanti dje, pasobra tur e lèternan ta brua dilanti su wowo. E no ta mira mes ki tin skibí. Dus ta bo tin ku lesa e kosnan p'e, p'e bai siña nan for su kabes, anto ora bo por overhor'e. Tin bia mi ta bisa tin muchanan ku no ta gusta skibi, pero nan gusta tek. Nos ta overhoor bijvoorbeeld pa ora nan tin dictee. Mi ta bis'é, ok, bo ta bai riba e computer of riba e tablet, abo ta tek e palabranan, of riba e telefòn, tek e kontestanan er pa mi. Masha leuk, nan ta hasié, pero manera bo bisa nan kue un pèn, skibié, nan no ke hasié. Dus bo tin ku buska e draai di kon tòg bo por logra hasi tarea ku nan di un manera leuk, keda rekompensá nan, no straf nan, no grita nan, pasobra esei no ta bai yuda kita loke nan tin. Ta bo tin ku keda yuda pensa wak to. Tin hopi kos riba internet. Tin un website ku yama www.avilezen.nl. Avilezen ta loke na skolnan ta usa pa e muchanan lesa pa kada bes nan nivou subi. Tin un avilezen spesial pa muchanan ku disleksia. E lèter ta kambia un poko, e lèter tipe, e lèter mas grandi, mas separá for di otro, anto nan por les'é mas mihó. Laga e lesa tipo di kosnan asina, laga e train riba kosnan. Dus, uf, riba internet tin masha hopi guia pa mayor, masha hopi tips mes, pero bo mester sa. Anto p'esei tin bia bo tin buska tòg e yudansa, un hende ku sa over di disleksia pa duna bo mas tips pa yuda bo yu. Esei ta hopi importante, deskalkulí i ADHD tur mester di un guia pa mayor. Lokual ku Farisa menshoná ei ta ta mi por rekonosé mi mes den dje pasobra dia ku mi yu tabata ya mi yu tabata mas chikí manera mi a bisa ami tambe tin un ku disleksia mi mi no tabata sa ku mi mester a ègt sinta huntu kuné anto di mes bo tin e otro dos yunan ku bo no tin pa ke sinta kuné dus komo mayor bo ta pensa mira ki no awoki ta ora pa bai traha bo huiswerk mira ki ta komandá bo ta komandá pa bai traha huiswerk bai sigui hasi bo kona anto bèrdat e ta tin difikultat pa su so e otro dosnan ta kaba un be pero e ta tin difikultat anto tin ora bo tin bo ta interpretá e kos robes anto Tin moment mi ora ku mi hasié kuné, e ora ei sí, el a kapt'é, pero e mes mi ta sinti manera mas bon. Dikon ta ami tin ku hasié ku bo? Bo ta wak kiko mi ke mester. Bo tin tendensia di kai manera bon. Si e dor humana bo no tin ku hasié, pakiko abo sí? Anto bo ta kometé sierto fayonan. Anto mi tin ku bisa bèrdat, e bianan ku mas sinta kuné, e tabata mas leuk p'e ku otro. Pasobra ora ku ta soso gewon e ta pèrdè konsentrashon. Bo ta mira ku gewon òf el a drumi Of su mente kita bai riba otro kos, komo mayor bo ta kue fada, pero loga, ya. E mester e steun. Yes, mi ta komprende bo perfect. Si bo tine, mi tambe a pasa den. Faris, nos ta bai un break. Mira ke masha nan di señal komo aki den, nos mester haci un break. Laga nos bai un korte komersal, anto ora ku nos bini bek, nos ta ban kontinua e ora riba e parti, e parti emoshonal. E parti emoshonal, anto e mitonan ku tin. Kaminda bo ta pensa, ah no, ta pasobra e ta dislexia e ta slow. Pasobra e ta dislexia bo sa no, mi tin ku, bo tin ku trata sierto sistema loga e no ta asina. Anto kon e persona mes ku tine por handle pa e no sinti su mes stigmatisa pa motibu di un kos ku nos tur por tin diferente, un difikultat òf un debilidat. Ya, ya, ya mi ke bisa debilidat, pero un un situashon. Sí, nos bai bisa, no? Mi ta kere. Den psikologia nan ta bisa un diskapasidat. Pasobra ta meskos ku si bo no por wak bon, bo tin un diskapasidat di bo wowo. Ora bo disléktiko tambe tin e diskapasidat di wak e lèternan i lesa. Yes, right. Nos ta papia di, pero nos ta bisa un situashon ku tin herment, tin tin tools pa traha kuné. Yes. So bo tin bril. Dus pa disleksia tin mas hopi kos tambe. Hopi material ku ta yuda bo. A ber, nos ta sigui despues break. Sí. Ya nos, ya nos kasa ta kuminsá bèk atrobe aki. Nos ta bèk un djis djis pa bo sa. I nos ta ban kontinuá ku nos tema. Nos tema tokante disleksia i deskalkulí i nos a kombiné tambe ku e ADHD den e promé parti di e e programa. Anto mi tin ku kòrda bo ku ta parti dos. Ke men si bo no a wak e parti unu, bo mester wak e parti unu, pasobra e parti dos ta un kontinuashon. I promé ku e break nos a laga, nos a kuminsá hasta un poko atrobe, promé ku nos por a bai den e break, nos a laga e pregunta atras oke, kon pa bo manage, kon pa bo por manehá un hende ku tin disleksia? Anto pa e mes tambe komo persona ku tin e disleksia pa e no sintié stigmatisá, sinti su mes ménos pa motibu ku e tin e problema aki. Dus Emocionalmente con por handle? Ta ta ye con mi ke puntra bo aki Faris, conta nos. Sí, ta preguntanan al caso, so ta preguntanan cu mi ta haña tur dia na mi consultorio caminda e mayor ta bisa oke awor ki mi tin e diagnostico, ki mi tin cu bisa e yu? Abo ta bay splica e yu pa mi ta kiko e tin? Pasobra mi sa ta kon mi ta kuminsá bis'el te p'e komprondé te ki efekto e kos aki tin riba dje. Tin mayor ta bisa mi nan no ta bai bisa yu. Nan no ta bai bisa yu pasobra nan ta bisa ora e yu ta bisa ora tin un kos anto e ta bira bira pió. Dus kosnan asina. Pero na mi konsepto, na mi manera ku mi ta mira ta e mihó manera pa manehá ta ku na sierto edat bo yu tin ku sa ku e tin e disleksia. So nos a papia over di kon e ta afektá e mucha hopi bia ora e no sa hopi bia ta afektá su autoestima pasobra tur hende ta kritik'é. Niun hende no sa kiko e tin. Dus ora e momento ei hopi bia e ta pasa prosesonan di tentamentu na skol. E por lesa òf e por traha rekenen, semper ta haña un voldoende. I men di e momentonan ei ta hopi difísil pa nan ora nan no sa kiko ta pasando. Mesun kos pa e mayor ta desesperante pasobra e ta sinta siña ku e yu, e ta paga bai lès pa e yu, anto nada no ta sali afó. Dus na momento ku e haña e diagnóstiko hopi bia ta bin un momento di difikultoso pasobra e mi yu tin algu pero den mesun rosea Ah, bo a komprendé kiko e yu tin. Anto ora bo haña un uitleg, bo kuminsá buska informashon, anto bo kuminsá traha pa bo yu haña su derechinan, pasobra tin diferente kos ku tin règt riba dje na skol. E ora ei e kos ta bira ku bo ta yudando bo yu, anto bo ta sinti ku e ora ei si e ta bai dilanti, bo ta mira su puntonan tambe ta bira mihó, bo ta mira progreso na skol. Entonces e mucha mester sa su diagnóstiko, e mayor mester ta open kuné. No mester tap'é, tin bèrgwensa di dje, pasobra no mester tin bèrgwensa di e kosnan. Ora bo tapa kos, anto ora bo no papia kos, e ta bira un problema pasobra bo ta skondé. Awor, e dosente na skol tambe e ta hopi importante pa e sa, dus bo tin ku bai papia ku e dosente, bo tin ku bai splik'é, mi tin e diagnóstiko aki, mi tin e tèst aki ku dòkter a bisa mi ku mi yu tin tal kos. Anto den e tèst ta bin un verklaring, den e verklaring ta bisa kiko tur mi yu tin derechi riba dje, juffrouw ta kòrda pa dun'é mas tempu, juffrouw dun'é mas hasi kiko, juffrouw, dus e por bai bèk si juffrouw i bisa dit is dit aan het gebeuren pasobra por ta bo ta sinti ku no ta no no ta kòrda, juffrouw por ta lubidá, por ta e no a hou rekening ku sierto kosnan, dus bo por bai para riba bo derechi bisa e hoofd di skol wak mi no ta mira ku juffrouw ta hasiendo tal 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 kos. Kon nos por sigui yuda e yu aki? Dus e tin hopi invershon di tempu di e mayornan, pero tambe e dosentenan, depende kon e dosente ta mira e situashon, e por yuda e yu masha hopi mes. Mi ta mira e verschil den dosente, pasobra mi tin dosentenan ku nan mes yu tin disleksia òf ADHD, anto deskalkulí, anto bo ta mira mesora ku nan ta pak e mucha an den klas, hopi diferente for un hende ku no sa. Dus pa falta di konosementu hopi bia hende ta komete fayonan anto riba por kritiká òf grita un mucha den klas anto esei ta afektá su outestima. No e hecho ku e haña sa ku tin disleksia, e hecho kon e hendenan ta trat'é pa e motibu ku e tin un sierto difikultat. Dus e trato ta e e esho. Awor, Dòkter Ferriz, na trabou, na den tereno laboral e e mucha bira grandi, oke awor ke ta un adulto. Bo ta haña bo ku hendenan ta tende, ah no, ta dislexia bo tin, dus awor en bes di nan por papia normal, splika bo e kos manera ta splika kalke otro hende, awor no, pasobra ta dislexia no, no dun'é muchu kos, òf pasobra ta dislexia no, mi tin ku papia mas slow kuné, ah no, pasobra no, e no ta komprondé muchu bo no ta dislexia bo tin. Den e tereno laboral. Tin hopi, hopi Sí, kiko bo por fayo tambe konsehá di riba e kon, pidi pa sí, sí. kita e stigmatisashon for di e Sí, hende? sí, wak, e e parti ku mi ta kere ta hopi importante ta tin asina tantu informashon ku pa bo lesa, pa bo komprondé kiko un kos ta, pero por ta nan ta gewoon gooi met de pet, gewoon nan ta bisa an e ta slow keseinan. E persona ku tin disleksia mester sa bon kiko e tin, pasobra e tin ku splika ku ora bon e otronan no sa kiko bo tin. E otro hendenan nunka no a tende di disleksia. E otro hendenan ta suponé sierto kosnan pasobra nan hora zeggen, nan a tende kuenti un hende ku disleksia ta slow, un hende ku disleksia mester mas tempu, un hende ku disleksia ta tremendamente lihé, inteligente, nan por hasi tur kos. Pero na momento ku bo bisa nan bai skibi un teksto, bai skibi un karta, nan lo skibié ku fout. Pero hoy dia nan no ta skibié ku fout. Por tin AI, tin ChatGPT, nan ta hinka nan karta den, e karta bini foutloos. Ke men asta esei a solushoná. Ke men tin hopi hende ku bo no ta ripará mes. Nan tin disleksia pero bo no ta ripar'é na trabou. Bo no ta ripará ke tin deskalkulí, bo no ta ripará mes. Dus hopi bia ta ku ora bo bisa un kos mi tin ADHD, tambe mesora bisa su tras di ki manera ta manifestá, di ki manera bo ta bezig ta purba di kontrol'é. Anto mesun kos ku si bo mester yudansa di un hende, bisa bisa nan den kiko lo bo mester yudansa, pasobra si bo no bisa, anto bo tira e kos gewoon na laira. Yu hende no sa ki ta kome i bebe. Dus a aseptá bo mes e ori. Sí, aseptá bo mes i sa tambe den kiko ta bo difikultat. No, ke men di si bo ta bisa, ey, mi ta, ora bo manda mi un mensahe via WhatsApp, miñó bo mand'é voice pa mi, pasobra si mi les'é, semper mi ta lesa un kos fout. Bo mes mester bisa e hende kiko ta bo debilidat. Anto kon e hende tin ku atendé ku bo, pasobra si no e hende ta bai pensa, Mi sa, pasobra tin yen spoki, yen ko, yen idea ta bini, bo tin disleksia, bo tin ADHD, yen yen kos ta bini den laira, pero yu hende no a para mira kiko e kos ta. Entonces mi ta kere Dòkter Feliz, abo ku tine tambe mester para pa lokual ku bo ta i no permití bo mes wòrdu stigmatisá. Korekto. Pasobra e hende tin tendensia di, oke bo no laga mi keda ketu, pasobra e ta sinti su mes ménos. Sí, no. Anto, tendiendo lokual ku Dòkter Faris ta menshoná aki, en absoluto e koi no ta asina. En absoluto. Ke men klar e pidi pa mi, Klerk Faris. En absoluto. Abo ta un hende di programa, bo sa kiko ta sinta den un programa, bo sa kiko ta desaroyá un programa tur dia, bo tin ku skibi bo programanan, bo tin ku lesa pa bo bin ku bo programanan. Oprah Winfrey no ta disléktika. E tin disleksia for di chikitu. Bo ta kere ku Oprah por tin e programa, un di e programanan ku mas view na mundu, e tin disleksia? Ta ku e pensa. Anto bo ta bisa imposibel, pero e ta disléktiko. E por hasi su programa bon bon. E por papia, e por kombersá ku e hendenan mas famoso, e tin preguntanan mas interesante, e tin e bukinan mas mihó skibí. Pero el a buska yudansa. Si abo no por skibié, bo ta buska un hende skibié pa abo tòg. Fásil, pero ta bo ideanan. Ta bo a krea e kos, ta bo ta krea e programa, ta bo ta e kreador. Anto nan ta e hendenan ki no ta inkreibelmente kreativo. Nan ta hendenan super kreativo. Pero na momento ku nan tin ku pone riba papel, skibié pa bo, einan ta bin e difikultat. Pero e kos bunita ta ku teknologia a bin yena e buraku, e bashí ei. Anto awor aki ni esei bo no ta ripará mes. Yes, dus e ora ei, e ora ei, biniendo bek, bo no tin pakiki sinti bo mes ménos, sinti bo mes ku, ah, bo falta algu, pero gewoon bo ta diferente for di tur Bo ta otro. diferente. Ami ta bisti bril, mi tin wowo koló blou, abo ta bisti tal, ba, bo ta diferente, bo ta peña diferente, ami ta, men kada hende ta diferente. I kada hende tin su debilidatnan i su fortalesanan. Anto eri bo tin ku gewoon sa, mi tin mi karakter, mi tin mi personalidat. Ora mi bai ku mi koleganan mi ta splika nan, mi no gusta tal kos, mi no gusta hende papia asina ku mi. Bo tambe ta bisa kiko bo ke, kiko bo por, kiko bo no gusta. E kolega tambe ta papia ku bo. Dus e ta un kos di spreek af, bo sa e koki ta mi debilidat. Kuenti konta sèn ku ku kaha ku e konan ei mihó abo hasié. Ami ta hasi tur e otro konan, abo ta hasi parti ei pasobra bo ta mas mihó den rekenan. Kla, si bo tin buska un trabou, bo tin ku solisitá pa un trabou, anto bo ta bisa su sei mi doño di trabou ta bai hasa ku mi tin disleksia p'esei no ta bai tuma mi, bo tin ku papia bèrdat pa e doño di trabou sa. Pasobra despues ku bo kuminsá traha despues un luna e mira E duna bo kosnan di hasi ku bo no por, anto bo no a bis'é, ata bo bo. Mal pegá. Bo no por hasi e trabou. Anto e doño di trabou ta bisa, ma bo no a bisa mi. Ta motibu pa kita bo for e trabou. Kimen bo mester aseptá ki bo tin, bo tin ku tres'el adilanti, anto bo tin ku bisa e hende tambe, dor di e kos aki, esaki mi por, anto esaki mi no por, anto esaki mi ke pa bo yuda bo kuné, anto esaki mi mes por yuda bo kuné. Pero mi ta hopi bon den tal, tal, tal kos, sí. Dus bo mes tin ku sa kita bo fortalesa, anto no keda den bo debilidat. Pasobra bo ta viktimisá, anto e hendenan ta bai mira bo manera, pobresita, e tin kiko, e tin kiko, e tin kiko. No tin nada, bon bon bo ta. Bo tin trabounan ku ama, mira nos tin ku klausurá, tin trabounan spesífiko ku bo ta bisa ey bo ta rekomendá hendenan ku ta ku tin e kombinashon di disleksia ku diskalkulia? No, tur e trabounan por hasi. Nan por hasi tur trabou. Bo tin ku tin pashon pa bo trabou, bo mester stima loke bo ta hasi, anto di mes bo no ta bai den e direkshon ku ta fòrsa bo. Si bo ta un hende naturlik ku tin difikultatnan ku matematika, bo no ta bai siña pa dosènt wiskunde. Ban serio, bo no ta bai siña, bo no ta bai den administratie bijvoorbeeld, bo ta bai siña un otro un tipo di trabou ku no tin ke ber ku sifra i ku number. Dus dado momento bo mester realista ku bo mes, kiko ta e kosnan ku bo no por, anto esei gewoon tin asina tantu otro kos ku bo si por, ku den dje bo tin ku tra. Dus e ta e ta e ta por ehèmpel ántes na una ora un bo kier a studia komo jufrou di skol si bo ta tin un dje stornesenan aki bo no ta por a bira jufrou di skol awor no mas. Pasobra bo ta inklushon, inklusivo, tur hende ta mag di hasi tur kos. Dus bo ta jufrou di skol ku disleksia, bo por ta un jufrou di skol ku diskalkulí pero bo ta haña bo yudansa serka bo hoofd, bo ta haña bo yudansa serka bo otro medeleerkrachtennan. Nan ta wak den kiko bo por traha, den kiko no. Pero bo por traha. Dus e no ta un kos ku ta stroba bo hasi loke bo tin deseo di hasi, bo pashon. Bo pashon. Awor si bo pashon ta nèt den kaminda ku bo tin e debilidat, e weri bo ta bai tin un kaminda duru di bai, pero e no ta imposibel tampoko. Mi tin un mucha ku a bai studia abogasia, mi di kuné e e ku disleksia, tantu kos ku bo tin lesa, el a hala e. Pasobra e tin pashon pa e kos. Mi no sa kon e mucha ke hasi, pero e hala si. Ok. Bo a komprende? Dus e ta un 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 kombinashon di faktor, no ta un kos so, bo tin ku wak bon tambe kiko otro ta afektá un mucha òf un hende den su trabou, anto di sa di koop kuné, anto Dios ta traha kada hende úniko pa un tipo di trabou. Yes. Tur hende tin, ta e huña, ta e man, ta e orea, ta e wowo. Bo ta pas den e komunidat, Dios a krea bo pa bo bai pas na un tipo di trabou. Dus, si bo tin disleksia, anto e riba tin bai wak ta kua ta e tipo di trabou ku bo a wòrdu kreá p'e. Anto bai den e tipo di trabou ei. Bo ta sinti bo gososo, bo ta sinti bo felis, hende mester di bo, bo ta hasi bo kos ku ekselensia. Anto bo beperking, e problema ku supos bo tin nuena no ta ripar'é. Yes. Wow. Bo a skuch'é? Bo no ta ménos ku niun hende. Simplemente bo ta diferente, anto buska pa sa unda abo ta pasa. Entonces ami ke bis'é den un frase, Dòkter Fris, konforme bo propósito. Asina mes. Yes, konforme bo propósito. Pasobra e wowo no por bai tra trabou dje man. Exacto. Anto si nos tin ku kohe e otro ehèmpel, e wowo bo por porta ban bisa. E bo sa e parti patras aki ku nos ta sinta riba dje ai ah kaminda e e shushi ta sali por ta bisa ah no esei no ta importante pero si e disidi si disidi ke ta stoi tra wowo por funshoná ke mester einan bo ta mira einan bo ta mira ku nos tur ta diferente e dòkter Faris danki pa ta ku nos ègt danki pa kompartí ku nos si un hende ke tuma kontakto ku bo ki number di telefòn e lo por hasi esaki? E por yama na 670 8468. 670 8468. Ba skuch'é. App bèl na e number ei buska yudansa no ten'é e kos ku bo tin pa bo so pasobra atrobe ta nos tur por pasa den esaki. Gewoon bo no sa ta kua di bo ta. Dòkter Faris, bo ultimo palabra pa nos audiencia. Kòrda ku bo tin un funshon den komunidat, kiko ku ta ku por ta stroba bo, kua stornis ku bo por tin, disleksia, deskalkulia, ADHD, asina tantu kos. Outismo tambe nos a papia di dje. Tur eseinan ta kosnan ku ta hasi bo diferente, pero bo no ta ménos ni bo no ta mas ku niun hende. Bo ta ken Dios a krea bo pa bo ta, anto bo tin un funshon den bida. Ba skuch'é. Ami ta finalisá ku e mesun vèrs ku m'a inisá e programa kuné. Anto mi ke bolbe kòrda bo kòrda subscribe riba nos YouTube, like nos página di Facebook, anto share, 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 share. No ten'é pa bo so. No, no wak, hari, wak-e, komentá. No, no, no. Wak, saka bo konklushonnan, share. E versíkulo, Salmo kapítulo 34, versíkulo 17, e ta bisa asina aki, E hustunan ta sklama i Señor ta tende, i E ta libra nan for di tur nan angustia. Bo a skucha? No tin un ser kreá mas perfekto ku abo. Bo ta perfekto den bo kreashon i bo forma di ta. Si tin un kos ku ta kansa bo ku bo no ta bo no ta komprondé, enkomend'é na Dios. Sklama, Dios ta skucha bo orashon pasobra e sa ku bo ta bai pasa dor. E sa kiko ta bin i e sa kon lo bo finalisá. Abo sa kon bo ta finalisá. Djis konfia e proseso. Tene na Dios i alabá meimei dje proseso. Mi ta laga bo e palabra, mi ta laga bo ku e palabranan akí atras i nos ta topa na e siguiente edishon di bo programa Djis pa Bo Sa.